Atsa mule. Nana, chashine tunde. Korea la, world la, choir de, shi dong hi dong la, ro ka jo kyo la. Chashine ro de, tsapta, tang ro nam che ro ba mo. Tang tsina ma ni siri. To ina. Nohlüm khinung ba ronü liro, khütoinü, nohlüm khila müzini sünü, Tsingrangba mübünung künyang sinü ronü liro, apüm Tsingrangba nenglanü künyang sinü. Chore, ihsa, künyang khütoinü ronü liro, ungdure Tsingrangba nü ihsa, apüm khesha ating, azur sü müti song, kipa shikong thümnü rodela. Tsingrangba rü amüwanung ihsa apüm khyang, yoba jüba amüwanung ihsa apüm ko tsinungba, dangkhidangnangnü azur sü bamsong yore. Tsingrangba yu khütoinü kire. Abüdongba tsü yangthsabong. Nyitsarünü chuchule. Abi yangthsarü pümji cherubim chah pümre ko limih tsü shüchire. Abüdongba tsü Zion la koba. Yanglih apüm michah abi amichahba. Atümungnü abi neng amüla ko ahechi tsü senung abi amüsa. Limih apümnü Abüdongba te khi thsang. Künyangnü Abüdongba mübüng. Abi yang akünyang khi thsarong. Abüdongba tsü Tsingrangba-e ko müdheng. Abinü ihsa thricho ko ihsa abi yu lile. Ihsa abi müyurü, ihsa abi santi. Nengsekhi kureba tapu arüh khütulanü asang, nengsekhi tsütatu arüh khütulanü asang. Tsingrangba yu khu ihsa apüm müwajüsang. Ihsa müchangnü, atsüsü, khudiba Tsingrangba khyang anengse jünung. Anengse jüba dangkhidangnang khüdu khyünung. Chanyada limih hi müdidi. Alimih la, lang throh-i tsarü pamaling tiki ko nyitsarü adrong. Ushir mii mütko, atsüsü chungja srola, mütko likhangle. Nyitsarü adrong la, alang throh-i, ukhi la, throh-i la, atsüsü. Pamaling ro mütko, na shi sho lungre, pamaling jingko nü lile, ani, Tsingrangba-nü. Ihsa khütoi hiba nyanya apüm mübü nyang kulang zero nü ro ihsa kang kuhi la Tsingrangba-nü tsungdi khümcho. Tsana mübü mürü shire yo tanye zere kong nü ihsa khümcho khümki yo jüba. Tsingrangba-nü amüwanung la ihsa kuhi ke kang di nuro ko hiba nyanya sa Tsingrangba mübünung abi nengse nung tsai tsai kang hiba tsatsa atsa Tsingrangba-nü ihsa khyang müwajüde ihsanü Tsingrangba khyang anengse jünung Tsingrangba te künyang rinü ko yonung. Atsüko hiba nyanya hiba khüchi ba kheba, i khunü, ihsa kukhi, ihsa kangla tsü amüwanung thsasohnung. Nünü ro shibung la, bo, mütrang zero ba khunü, Tsingrangba-nü nü khyang müwajüba tsuzarü, nü ni khyang tsü kutsü kyo kachang. Nührü kukhi la amüwanung thsasohnung, amüwanung tsü chinung, mütozah. Tu khe, nohlüm hinung le ro, i khunü, Tsingrangba neng tu tsü, hechisohnung, alang, ihsanü, ri, la, di, chini tsü, müchangnü kang kang tsü. Ati tini keko ihrü anmüranü. Abüdongba wa la sing sabo yuts khüdu along khüdu lanü nümüko bade nü Tsingrangba rü achoba kangnü ba yure sena lingko. Jisu lingko ba Tsingrangba de nü tsai ko nü lingko tsa. Amen. Hi sena jursa. Chacho. Abükene ya yanda chanda yore. Ihsa hymn la tsü akhalang ani khanü lile, Mary Ann Baker ko kanga. Hiba Mary Ann Baker abinü khi hiba itsü chachoba lile. Ko hiba khi itsü asi zingnü chola Mark shibin maya arüh sangreko tharo lanü yereko khüdu. Hütsüla next hütsüla chochinü abinü khi chachoba lile nü ba tsü khüdu. Tsünü lümki yanungba khi tsü lile. Hiba Mary Ann Baker hinü, abi tsü hiba Jisu Khrista ko abi yo monoti Galilee, Sea of Galilee ya tsüsa. Hütsüla kihtang la ko tsiyade. Ki khinü rochoba. Ani miano choyinü tsüsa stop rochoba arüh. Atalo mütochoba. Hütsüba base hanü nü chacho lile. Hütsünü hi dinde 1874 kang. 1874 kang Doctor H. R. Palmer ko kang dicho, abinü hiba Mary Ann Baker de tsüsa request thsacho. Abi khi tsüsa Sunday school la tsüsa bichinungba, Sunday school la story tsüsa abinü bichinungba, abi te kihchichoba. Abinü kihchicho, hütsüba kang la, hiba Mary Ann Baker tsü tingde Sunday school la ne tsü teach thsanü dicho. Abi tsü khi thara khüdu ko abi tsü poet khüdu, abi tsü, khi tang thara nü khüdu thsacho. Abi tsü khi kang thaba tu mah ko khangla hütsü cho. Achotsü hiba Mary nü, achotsü Doctor H R Plummer khyang hiba apiu case trip abinü thranü liro Sunday school khyang yonungba, tonungba story ke nü liro. Hütsüba tsü achotsü abi khyang jücho, hütsüba khangla hiba nyitsarü abinü achotsü music note yocho, note yoko khangla hiba tsü hi khyang achotsü publish thsachoba. Hütsüba hiba Baker hi thingkhangla apiu akangla hiba Mary Ann Baker nü achotsü hiba khümkhürinü achotsü hiba hi thraba tsü apiu akangla, apiu akangla tsingkha nyibong ha achotsü mütorochoba apiu akang yuki. Tsingkha nyibong lang phre akangla mütorocho. Hütsüba khangla hiba Ann Baker hi tsü achotsü Mary Ann Baker tsü abi azadinü achotsü orphanage la akasa ausa sobeba khangla orphanage mürmürang lokla zichichoba. Ko tsü abi tu mah tani abi, ko abiu sister khüdu, ko abiu brother arüh sangdinü tsüla thsacho. Ko khüta thsacho la khangla au ko atani tsü hiba tuberculosis atsa kunü attack thsabo au atani tsü sobecho. Sobedi arüh zadinü arüh tsü orphanage home lanü zichichoba. Orphanage home lanü zinü rode Mary nü arüh akangla alang thirü mütoro hütsüri kung langdinü abinü dela Jisu Khrista ko monoti Galilee la tsidi tsingkha nyibong ki hührinü roba hiri akung te stock mi yola tsiba yo lümchinü abinü hiba Bible text throchiba khangla abinü hi tsü thrachoba lile. Hütsüba khangla la Mary Ann Baker hütsü au ko atani sobeko, sobeko khangla dela arüh sangto orphanage la linü yali. Adesü, achotsü, hiba sako atsa khenü au ko atani süsohcho hiba tuberculosis atsa kunü arüh anyi yo brother khüdu, anirü khüdu liba ni attack thsachi la hiba atsanü, same atsanü attack thsacho. Hütsüba khangla la hiba same atsanü attack thsako arüh Chicago la lire, hütsüba Chicago lanü sü moyuk lanü sü mokonung moye khangla yodi. Apha anyi anyo sister anyi khila tsi yaklaba, anyinü tsi tsü jama thsako khangla la. Adela Florida la, Florida City la achotsü treatment nü arüh yo brother tsü müdhechire. Hütsülang choksohcho, ko anyinü müyang banung thsala anyi khila tsi ngale, kaliro tsi tangba. Hütsünü anyi yo treatment nü, moyi nü tu tsi anyi khila leba khyangbo khangla, anyi tsü khila Florida la müdhecho Chicago lanü. Florida la baba khangla achotsü treatment khyade, achotsü along ring khüdu tsü. Akikya, achotsü, pari akikya liko khangla la, thali, achotsü, anyi tsü, achotsü, hütsüba atsanü sako khangla yuchichire, hütsüba atsanü sako kuyode, apha, anyi achotsü, tu chai mütsi kicho, ata sü mühle, au sü mühle, anyi khila tsi ya leba tsü, anyi yo treatment dang, Florida la müdheko, ade anyi tsü sobeko de, anyi yo funeral la, Florida la chobanung thsathsa anyi khila tsi mühle chire. Tsi mühle, hütsüba thali anyi yo asümi tsü Chicago la hi karo ko pinung bami, anyi khila tsi mühle chire. Hütsüba condition taji, achotsü hiba akangla achotsü mütochoba. Hütsünü, abinü, abi yo akangla hüya, achotsü mütolode abinü. Jisu Khrista ko amülung lümchichire ba, Sea of Galilee la, arüh achotsü tsiyade, kidang la tsiyade, poyinü khirode, arüh tsiya chamüba. Hütsüba abinü akangla, hiba Bible verse abi yo akangla achotsü lümchiko khangla. Hiba Mary nü achotsü. Jisu Khrista nü, kikhiroba tsü chini, nü yingsohnü, changkehsoh khangla. Iya kangla, ilukuchila, hiba, tsingkha nyümong royaba hini. Changkehsohnung tsü Jisu Khrista khila tase lile ba, abinü achangka la la achotsü, hütsüba lümchirocho. Abinü hütsüba lümchirocho khangla, Tsingrangba khyang achotsü. Yudsi longdinü achotsü. Tusüla nyi Tsingrangba nü tongmüiba, hütsüba yudsi alongdi lanü, hütsüba abinü khi tsü, poem hütsüla, yukheh khüdu Sunday school ti khyang tonungba nü thrachichoba lile, hütsü abinü thrachoba. Hütsüba khangla la, Doctor H R achotsü, number abinü achotsü, music yo achotsü, chocho lile. Hütsünü, hila, ihsanü thingde, ihsa yutsirüti, ihsa apüm akangla, achotsü, nyümong müko tsingkha nyümong te ihsa, chitanü, khatanü ihsa apüm linü royale. Ihsa apüm akangla, achotsü, tsingkha nyümong adrong ihsanü khu royale. Ko khürü müfake khyang müshirü ihsa bi tsü shirünung e, mütongnü tsinung. Hiri tsingkha nyümong apüm achotsü, shirü khuko khangla ihsanü Tsingrangba shirünung ba lile. Hütsünü chinyala ihsa thingde. Ihsa individual life la thsang, mah ihsa kukhi la, ihsa family la thsang. Mahkhang ihsa yo state la thsang, ihsanü thingba. Ihsa yo country la thsang. Alang thirü tsingkha nyümong, ihsa Thama le tsü yo churches ti la tsang, church ti la tsang, chanya la tsang, la. Hütsü tu, alang thari, hiri tsing khani mo la tsang, mütong la tsing yale. O, hiri tsing khani mo ni tide, thari tsing khani mo la, choying na, hütsü sa, Sea of Galilee la, hütsü sa, tu bar ni ma le ko, choying na, ki khiro ba, hütsü kyo, choying ni sa kila, choying ni sa mütong la, choying ni sa akang la, hütsü sa. Mütong na hütsü sa, khu na ro yale, khar na la, koche na ro yale, khar na la hütsü de, ate ni, hütsü ba, tsing khani mo la, ya no, hila, Mary nü hütsü sa, abükyü yutsi, Khrista chah, tingke ko, Khrista nü tu, yuri tsing khani mo, ya kang la, ate de yu sister chah kang la, he mütong na ro ya, he kang, changke song ba, tsang ba kila ta se lili, ko kang abinü hütsü sa chacho. Sensa, asang la sa na ba he. Ate la cho, tsing khani mo tsü khu kang ro ko, ki khu lang ate la nye, he ke le ko kang, sensa asang la cho. Ate la, hiri tsing khani mo apüm tsü khu kang ro la, tsang ba ra la chi, tsang ba ra tu ba ro ya le, be na hütsü sa, i, chacho ba tsü sa mo ya, tsü na. Iba be kya, sa na ki ma tsa le, ihsa, kong pa lo kang kuchi ni, ihsa na tsang ba le kang kinang kinang. Khar la tsing khani mo, atsa khu no ko ti ya no. Khar la alang thari pa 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 ihsa, apüm akang la kila tsü tsü mo to le tsü na. Yuri tsing khani mo la, koche no ba tsang ba, yang sa yu tsü la ma la su, yu tsü la, re tsü li, ta se tsang ko, yuri tsing khani mo, ro de ima ko no ta ni. Na tsang ba kala cha tingke ko, na jing jing na ala ba na cha ra mi yu tsü na, yang ta se tsang, trong ko ma sa, a tsang ba cha tsang, ang tsang sa. Iba bikya. Serial number 123. Nara katu kama katu karuna. Bolam kinumba bikya. müwajang hira khüdunü, müpa müdünye, bithachichinü, Tsingrangba nengse khi, atsaubanü, chikoro mükiko, Tsingrangba-nü prayer cell, asang nengse Tsingrangba müwajiso. Mütozah ihsa khi thsaba yangnung, abikya serial number 456. Nührü khüdu kang khüdu. Karo, atsanü, nührü khüila, settle thsaba kang, thsa, karo yingda, adi, so nührü jangzinü, settle thsaba kang, ihsanü kijeng lo, kijeng da, kinungba, bekya kang thsaba kang. Abüdongba tsingkyangyabo, kilo amütsa rode. Ning amürarünü yadiko, azikehcha sü mühle. Chanung alam charü mah-o, khütaba nührü akang kihla tsü ala müwajüsoh. Ihsa, khaulang, ihsa women ministry, mahla cell leader ti yocho nyiba mah, tanye sangki, Tsingrangba yocho nyichoba, ata lile, ata nü sürü nung ko Tsingrangba nü müwajüsoh. Tanye ihsa yo tsatsa yang zor sa kya kang yo. Ila first, second, third, ila throcheh lile. First prize, it's group 6 nü mükohnü. Second prize, group 5. Third, group 1. Group anyingchoti nü sü, mükap nü, zero du sü nührü bekhyah pe hi yangchiko, ini nang künyangchoba, nührü participate thsacho künyangchoba, consolation prize, ila jüngere, group 2, group 2 karo, group 4. Ila ihsa atsa 13 nü, first, second, third, chako ko adesü consolation prize hütsüta, first, second müngunye hütsüta. Apümrü khyang chinü chako, ihsa apüm nguba khangla, adesü, arüh sangsa pehjünung tsüla, ihsa sima khyang, hütsükonü. Ya, ihsa apüm ninglanü, arüh sangde, khütang künyangre, Tsingrangba-nü, hütsüta nührü kukhi, mahkhang nührü akang, nguchi nguya apüm tsü Tsingrangba-nü müwajüsoh, lede ihsa atuta nile khangla, hütsüta arüh khudunü tsü shinü, ihsa khyang tingyesohnü, just thsasohnü tsüta, arüh nohlüm atsauba, adiuba khyare, hütsükonü. Thalinü, atu dusü, khode ihsa hiro itsü lile nungnü, nührü mükhet tsüla, tsata du tsüta yanung, hütsükonü. Aronung bekhyah la sü, nührü mükhet bekhyah atsauba tsü thali tsüta lenü, konü nührü te ta chomüchire, Tsingrangba-nü müwajüsoh, hila ihsa apüm ninglanü, hütsüta chi aikyo khüdu ronümnü lile, hütsüko nührünü, hütsü künyangsehnü khyücho ko hiba hi, koro hi bichide, nührünü, o, tachi liba khi kuchide, hütsü nguchoe konü, lede nührü bichide, tachi li konü hiba hi tsü lümchinü bichinungba, hütsü nührü te bichire, nührü pümchilanü yanung, ihnü taro konü, nührü khangjünung nührü pümchila ya, yochore tsü Tsingrangba-nü ihsa apüm khyang müwajüsoh. Khütoinü, yochunyi nü nohlüm ko, Tsingrangba-nü müwajüsoh, müla tsüla, ihsa music director, Lima ko desü, Mrs. Lydia, nü khütang künyangre, Tsingrangba-nü, arorüti ko nohlüm khyarüti apüm Tsingrangba-nü müwajüsoh, ihsa müchangnü tu, anengse chonü Tsingrangba te nünü tuyo nyiro, hütsü yunati, yonü tsürüsü, tamkidang kinung, hiba shulung, adi kinü changala Tsingrangba-nü tulang nü shulung sü, anengse cho, cell leaders ti ninang sü, sünü lümchinung, müchangnü tamkidang kiko, achangkala, Mrs. Takola, azidara, abi te amen thsanü, azacho ki thsanü shicho tsü, müchang tamkidang thsare.